Yuh know wah mi cyaan understand wid some a dem nowadays woman yah? Why is it that when unu a di man dem a keep a unu a wife yah, unu seh unu a play wifey position and di man dem go a road go keep woman pon unu, unu decide fi tek set pon di woman dem a road till dying kingdom come and hold done out fi start over back and deh pon di last lap again? Eh? Why is it that unu decide fi tek set pon di woman dem like when fowl siddung pon cup a flux egg well and nuh decide fi come off a it dat nigga cyaan get none a egg dem fi nyam because dem decide seh chicken haffi come out a hatch? Why is it that unu decide fi tek set pon people a road bout unu man? And di wickedest part bout it is that unu nah tek set pon di man dem weh unu a, di man dem weh unu live wid, weh a dem a walk a gi problem and a look woman and a keep woman pon unu. A dat mi waan understand. Di man dem deh a di yard same way, everything, nothing nuh trouble. Everything, dem get dem food fi nyam same way, dem get dem sex same way, dem go a bed sleep comfortable a night time, and unu nah tek set and ning nang and terrorize and ning nang and bother dem. Bout di woman dem weh dem a go a road go keep, but at di same time unu a tek unu likkle chop and a buy phone card back a phone card, a call woman back to back bout keep unu man, and unu man nuh waan dem, and unu man dis and dat. Dat mek any sense? Dat look like it mek sense to unu? A it mi waan unu know. Mi waan dat, mi waan unu mek mi know. It nuh mek no God Almighty sense. Unu haffi understand seh when di man dem keep unu, di woman dem a road, a unu man unu fi tek set pon and leave people alone. Unu haffi understand seh woman a road and gyal gyal a road nuh owe unu no obligation fi see unu man and lef dem alone. Unu and di woman dem a nuh sister, dem a unu man dem a nuh sister. So there and then dem nuh owe unu no obligation. It a nice if woman a road coulda see seh woman a dem man and leave dem alone, yes. But at di same time, mi seh nobody nuh owe no obligation, so people a go do what it is that dem a do. If unu man lef demself careless, woman is going to keep dem. So there and then, a unu man fi a respect, a unu man unu fi tek set pon. When unu a wife a problem, nobody a treat nuh suppose to know. It nuh look good fi know seh unu a play wife position, and when unu look unu a call dung gyal gyal a road bout unu a keep man from unu a keep man, and unu nah go see and beat, and who bright and who and who and who dis and dat. A tired man weh deh unu yard unu fi keep, cause mi see a fight time nobody nah look unu tired man dem, a dem a walk a tell people seh unu and dem nah no life. And a look people unu get unu ox dem together. A woman inbox mi weh day and a mek mi know seh she used to keep one man, and when she and di man lef, it look like him turn idiot and go along a fi him yard go confess to fi him woman, and when it look like a daily ritual or like people fi get up every day and pray, so di man and di woman tek set pon her phone and text and call her back to back from dusk till dawn. Yuh know stupid di two a unu look, whoever di two a unu may be. Unu nah nothing fi do, a so di two a unu bored inna fi unu household, dat all unu can do a tek set pon a gyal weh unu and two a unu usually keep, or di man usually keep, and come home come tell unu, mek I tell unu something and get fi unu ox dem together, cause dat do not look good. And to di man, yuh is not more a mama man, a sissy, a yes man, a laba mouth, a get and talk and everything dat is bad. A dat category dem a put yuh inna because yuh is too nuff. If yuh usually keep di woman a road, there is no reason fi yuh care dat a fi yuh yard to fi yuh woman, and di two a unu nuh waan tek set pon di woman, unu leave people alone. Mi seh if unu a play wife, unu run dung wife position. Mi tell unu already seh it never easy, cause fi time wife nuh mean nothing more than dress. And unu haffi understand seh fi unu a run dung di position, and unu haffi control unu man dem and keep unu underneath unu roost. Mek dem tan one place or do weh unu haffi do fi keep dem one place, but unu cyaan tek set and terrorize and ning nang and tek set pon woman a road bout fi keep unu man dem. And mi nah nothing at all else a tell unu pon dis besides get unu ox dem together. Alright.